Ubu saa 1 usigaye umengo ni saa 4. Yica ariko. Oh, we supe supe, nza nico kibido ngaho, oye niyo foroma ngende kandi bubanguka nukuntu hancanye naho nta nukumvura mbwa mayina niho yari akiryama impampa ngende kandi ubu azoza kubera urabona ibido zanje zogwa ingese. None ga Matiyase, nk'ubu ugiye he ko? None ushaka singe? Urabona ahantu twaraye, aya mabati arava wagira ngo ni umuntu yagiye hejuru aracumita aracumita. None dore raba ngene mu nzu hameze, twaraye mu mazi. None uzindutse ugenda uja hehe ko? None gasope, urabizi ubukene turimo ngaha aya ntagiye gufyatura amatafari ntiturya. Ubu nyene ugomba ufate ko je nogura ayandi mabati ubu nyene ubu kayemwe yeye aya mabati merutse kugura ubu nyene none akiyatobagurika akava nengura ayandi amahera asha ndayakura hiye? Usanga kiriya kigabo yaruka kumukira ngaha inyuma aricyo cayaroze. Oyaye, bureka kugira urupfu rw'imfane. Abantu bari hajya n'abasirimu, Nta munyu tubasaba, nta kintu na kimwe tubasaba. Abana bacu ntibakinira iwabo. None boba bariko baduhora iki gasupesi gasupesi uwo munwa w'abagore gahimwe? Ariko ga Matiyasi, aho urabyibagiwe koko? Ntuzi ukuntu batwirutseho ngo bahagure aha hantu hacu, tukahabima, tukarwana hasi hejuru? Ubu nyene wamaze kubyibagira? Ehegwa kweri he. Aha, na hirya y'ejo urya mugabo w'inda twarahuye arambwira ngo burya ngo hajya ahantu hanyu ngo nari kuhagura ngo ndahafitiye umugambi. Ndamubwira ati oya, jewe hajya sinimuka, hajya niho navukiye, je ndi imvukira mbwirizwa kugumaho. Kandi aba bantu babimukira haruguru baza twebwe imvukira bakadufata nabi. Urazi rero ikintu gihari, je ndiko ndabibona. Nta kuntu abantu nk'abariya b'abasirimu bova hariya mu gisagara bakimukira ino ku mutumba batabomoye. Bajyaza bashobora kuba barabomoye aho bahura kubera uburozi bwabo. Raba n'ingene basa honyene, barakayangana bose, rurya rugore rwiwe n'abarya abana bose bose basa neza. Ehe. Urya Raba noneho rero. Birumvikana. Oya, rondera umuti, rondera umuti. Je Birumvikana. ntago naguma mbyihangana. Urazi rero ikintu gihari, burya umuti w'ikintu si ukuvyigumizamwo, ni ukubivuga. Jewe narabonye ubu hariho umushefu wa hariya kw'ikomine asigaye aba ngaha inyuma w'umudamu. Rero reka shigana ndakimuture yicara abizi kugira ejo nihaba ikibazo. Urazi inshavura n'ingoga nkamutwika agafuniko mu mutwe ntazavuge ati je ntabyo nari namenyesheje. Urya mugore n'umwana mwiza, ntubibaze ngo nuko ngo baramwirukanye. Aca imanza neza kabisa. Oya, umviriza, bika bika ivyo nkwereke, bika ivyo. Ntitwokwemera ko abantu baguma baza kuturoga baduhora ahantu twe twamyokeye twavukiye nabo aho bavukiye barahataye. Reka ngende ndagishigirize. Uwo ni umubano mubi, uwo ni umubano mubi. Hewe, uraraba usimbe neza ntugwe muri uwo mwonga. Oya, ndahabinyereye. Urabona buri munsi buri munsi batwononera batwononera ngo tugume tubihanganira. Oya, ibintu byabo ntibigomba kugarukira. Wamko ko murugera ngo utazobina kandi biragaragara neza kuri mushasha kuri no mutumba, gutaje kuba kuri no mutumba utanditse? Twe twimukiye ngahanye vuba. None wowe uri umukuru w'umutumba aho ngaho? Umukuru w'umutumba jewe? Mushobora kunsuzugura kandi akuravye neza uragarangwa agasuzuguro n'akagayo. Kuri ubwo rero genda guha igihano. Mpindukira, mpindukira, uraba hariya, we uraba hariya. Irahera. Irahera. Amahoro cyane. Mwaramutse neza. Ewe rutunga bora, Imana irankunda, aha ngiye maguru mfasha, nje amaguru adakora hasi, mvuga ati nyaruke sinsange simavure nsanga waje. Mugenzi n'amahoro? Yo, si amahoro ahubwo n'amahorerane. Jahafise ikibazo, ndabaniwe wa muvyeyi we, ndabaniwe, ndabaniwe, ndabaniwe nabi nukuri. Mfise umubanyi, abandi bagira ababanyi ngo niwe muryango, jeho umubanyi mfise niko rupfu rwanje n'igihere nukuri sinzi ukuntu nabigusiguriye. Iyumvire muvyeyi, je ndaranaryamye, imvura iguye igwa mu nzu iwanje, nukuri umuyaga uje ivumbi ryose riruhukira mu nzu iwanje. Je naguze amabati, none ubu asigaye umengo ni ubuyungiro. Nayaguze ndiko ndari mu muceri, nagiye kuwimbura yose yamaze gutobagurika, amabati yaritonze aragwa ingese n'imisumari irashikirwa. Nukuri rero muvyeyi, uwitera genda muzi, uriko arantera aya marushwa genda muzi, nta mahoro anshakira, ntashaka ko je n'umugore wanje turyama ngo tube amahoro. None ikibazo kiri hehe? Nshaka umumpanire, nshaka umumpanire. Harya ntacyo nagufasha, ahubwo uragerageza ugende kuri bo ku mutumba bagutunganyirize, kuko ngaha aya je ntacyo nagufasha kuri uno mwanya kubera ndi muhira. Erega naje iwawe nyine kubera nzi ari bukomeye. None siwe muramba najya kw'ikomine ushitse bajya bashefu bakugirira uku uya baguterera amasari. None ga yemwe, ushoboye kugira biriya aka ko ngaho umengo ni nk'agahori karakunanira kuja gufatisha amaboko gahani. Erega je amereye nabi nuko atari wewe, nawe yaba ari wewe wari kubimenya, ntuze weya, nawe yaba ari wewe. Erega hashandaguwe nuko n'abantu ndagukora. Ivyo harya kw'ikomine biratandukanye n'ivyo ngaha, niyo mpamvu nakubwiye banza ugende witiraho ku mutumba, nibananigwa uraza kugenda ahandi, vyanse naho uraba ingene nyene uza kubigenza. Oya, je narinje kwitura wowe, nibaza kunje ufasha, none nawe ugomba ungirire nabi. Oya, nukuri mumfashe, nukuri kw'Imana, mwebwe Imana yarabahezege kugira mudufashe. Yo, ko narinje kwitwarira bene wanyu bari kumfasha, nukuri ndakurahiye, ndakubonye, umviriza, nukuri kw'Imana, ehe, Imana izobahana ya Mariya mudutera, izobahana. Tuze kubitura mwange kudufasha ngo nuko mwize. Naje ndiko ndavyara ayo mwize, abanje bazoyiga. Bazonyishurira. Mwibaza ngo nimwe mwize mwenyene? Urabona ukuntu nkengera, je ndi umuntu w'umugabo ukankengera jewe nje kwitwara jewe. Reka uzobona, je ndimvukira yo ngaha, uzombona, nzokwereka itandukaniro ry'imvukira n'abimukira, aho kunyiyegereza ugafata nabi. Supe bakubwiye kuribwa n'imvuvyi ukitwara kw'isata, ibyo mpuye navyo urazi wa mugore. Ngize ndagenda ngo ngiye kumwitura nk'abandi bantu, ndashitse sanga ariko arugara ngo yaragomba agende. Supe akaba mpaye n'isegonda rimwe ryo kunyumviriza abasigo ndamubwira ikibazo. Yabanje arifata mu mafyigo, arandaba kuva hasi gushika hejuru, ndamuhaye yambuyagize uko. Ndavuga ati mbega yemwe, aba ni ba bantu batunganiriza abantu? Nukuri ayo mpuye nayo sinokubwira, si umuntu. Kumbe abantu bava mu gisagara bakimukira n'inyuma y'igisagara, wapi, ndababonye sibo nibyo. Ndamubwira ntiyabyumvise. Matiye, aho ntiwihenze ukajya ahatariho koko? Mbese ujyamo umugore yirabura uku uye ameze nka muremure? Ni urya nyene nagiyeko. Umviriza rero Matiyasi, ndakubarire. Aha hantu twaramaze kugurwa. Urya mutware yaratugurishije pe, barya babosi baramuhaye agakwiye kugira ngo batwimure badutuze ngaha. Urazi ukuntu twari twahanambiyeko. Barya abantu bava hariya mu gisagara bakimukira n'inyuma y'igisagara, hari ukuntu baza bashyitsi no bagasha bahuza ngo kubera basangiye ububosi, twe banyarucanye bagasha bashaka kuduhonyora ngo batwomore tuve ngaha. Ni ukuri ico narakibonye. Jewe ibyo bintu ntabwo novyemera, ntabwo noguma nemera yuko tuguma tunyagirwa imvura buri munsi ikama yatujobetse. Oya, raba ukundi kuntu bigenza, Matiyasi. Ciye nibuka ico twapfuye. Ejo ujya mudamu twarahuye arambwira ngo urumva ngo ndi mu kugura ngo akamodoka, ngo kubera ngo hano hantu ngo ntaha ngo ni kure, ngo shaka rero ngo urumva ngo nkeneye, urabona hajya ahantu hari imisigati hajya munsi. Iryo misigati yacu. Ngo ashaka ngo ndamuhe ngo kwibarabara ngo imetero 2, ngo imetero 2 shasupe hajya ahantu tuhakwe kw'imetero 2 hosigara hehe? Je naramubwiye ati iryo barabara ugomba guca riva hariya rigashika ngaha, ngusabe imetero 2 ntazo nguhaye. Ahubwo rero oya, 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 ntago bodufata nabi nk'uko ngo tubyemere ibyo bintu. Urabona wa mupfumu Banderasi? Aha. Urya niwe azomudukuraho. Urya azoduha umuti wita muhure, bazosha batwururuka. Harya nihongera nje. Umubwire ati mu muti ntuzungareko, ntibazoza kudusungarako bajya, ahubwo nibo bazosha bomoka ahubwo. Aha rero aha barikwegeye. Amakara mu bushamba. Ni akazi kabo. We genda ubandanye ibikorwa rero. Reka nanjye ngende. Banze nkora isuku. Urabona ayo mashano. Akara patara pichakara matara koshakara mapikara pokasara matikara la saram popara papara pipara papir kapaya tisa senefu conditionis ah shakara mapika. Maria. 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 Ambura ivyo birato. Ambura ivyo birato. Ambura ivyo birato. Icara hasi. Icara hasi. Icara hasi. Mbwira. Ugezwa n'amata. Muganga, umugabo yarantumye ngaha ikibazo, yarantumye ngaha kandi rero aha niyo twari dufite imbere n'inyuma, niyo twari kuzogura akaguru, ariko ngo umukemurire ikibazo. Jaga. Umugabo wawe. Umugabo wawe. Ninde umugabo wawe? Ko mbona mfite abagabo benshi ngaha. Ndabona abagabo benshi. Umugabo wawe ninde? Matiyasi. Oh, Matiyasi. Uri umugore wiwe. Uri umugore wiwe. Neza cyane, neza cyane. Okay. Sina ngaho. Okay. Hama rero, byakurunga yagabunzarume. N'ijambo rivuga ngo iki? Urumva muganga, twe dufite ikibazo, dufite abantu batwanga. Inzu yacu irava, turara mu mazi naho twogera gute, ariko iguma iva. Imvura uko iguye iminsi yose twama dufite ibibazo by'amazi mu nzu. Ubwo rero yantumye ati: "Ni ukuri muronderera umuti w'icyo kibazo dufise mu rugo." Umwe nakubwire icyo mbonye jewe, muvyara yanyeretse neza yuko amahati yanyarava abo n'abarozi baza bakaroga, kuko n'abarozi bahambaye. Oh. Kandi wewe waba wiyumvira ngo ni umunyu bakoresha? Oya, aha barashobora no kubisha imvura ahantu mu nzu iwanyu, imvura ikagwa mukajoba, ivyo mu nzu byose bikajoba, ahandi hose hatigeze igeraho. Ndakubaza. Umurozi mbona asa gute? Umurozi mbona, mbwira wenyine uko asa. Ndabona umurozi ngaha ari muri abo barozi bakora ibyo bintu. Asa n'inzobe. Oh, ha. Ni umugore w'inzobe muga. Ni umwarabu, aba mu gihugu cy'abarabu niwaza, kandi niwe afise imbaraga nyinshi, niwe afise inkomezi nyinshi cyane. Okay, ndabaha umuti kugira ngo abo bose bananigwe, abo bose bagire nte? Bananigwe. Oh. Ah, sha, ah, sha. Urabona uyu muti? Iyo babita incyaruzi. Iyi ni intoto n'iyindi ikivuka. Uyu muti rero mugende muwuteke, muwutonore, muwuteke intete zayo, mugende muwutonore, muwuteke, murye nk'ibiharage, mwereke umufa wawe, hanyuma urebe ko hari uzobakorako. Kandi nabo barozi nta n'umwe, ni batatu nyene, nkuko naguhaye ibiharage bitatu, nta n'umwe azosubira guturukira mu rugo iwanyu. Umunsi bagarutse mugaruke mumbwire. Okay. Haguruka, haguruka, umbere mu maso, haguruka, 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 iruka, iruka utaraba inyuma, iruka. Amahoro neza. Amahoro, amahoro. Muraho? Yego. Iminsi myinshi. Cyane. Ko wabuze, waburiye he? Narabuze, naburiye hano, mperuka kwimukira hano. Aha nyene niho iwawe? Ego. Wagize neza, nico gituma twe twarakubuze hariya mu makaritsiye. Hariya Naguma narahavuye. niyumvira Opejo yagiye nkabura. Navuze ati: "Reka nze mu gupanga, nze kubaka ino." Ca ndizi ino rero, njya ndahava ngiye ku kazi. Inzu yawe wayisakaje yahe mabati, ko mbona umengo sindayabona neza? Yo, hariya ni mabati nasakaza. Superbat yonyine. Atari superbat ubuye nta muntu ashobora gushira ku nzu ngo yubake. Kumbe nawe ayo makuru urayamenye. Ego, basi nk'aha hantu hacu tuba hari n'ibiti vyinshi, abana baguma bateragira ko amabuye. Ndavuga ati: "Reka nsakaze superbat kugira ngo sinirinde kuguma ndiko ndasakara umwanya wose." Wow, ndagukunze cane. Kumbe nawe Superbat urayimenye? Yego. Aha, ni ukuvuga burya Superbat ni amabati agezweho ngaha mu Burundi no mu karere kose. Superbat barayizi kubera ko Superbat ikora amabati meza akomeye kandi aramba, yizewe ku buryo ku rwego mpuzamakungu bose bayizeye. Nayo makuru ariko ararengana. Nimba rero warasakaje aya mabati, aha hantu uzohaba imyaka n'imyaka. Burya nari nkubwiriye impuhwe kubera ko iyo uba warasakaje nk'ayandi mabati ariyo yose, umunsi umwe usanze yagurutse, yagusanze iyo ukorera Yasanze hari bakava bibaza ngo uri umurozi, abanyagihugu bakiruka ati: "Wa mopeji wacu n'umurozi, amabati amusanze ngaha." Ariko nimba warasakaje Superbat, ndakurahiye, ugakoresha n'imisumari ya Superbat, iyi kariso uzoyibamwo imyaka n'imyaka mpaka wipfiriye. Hama nyene ukaza urayibwira n'abandi bo mu karere bakayamenya. Yego kabisa, kuko ubwiza bwayo burarenze. Kandi ni byiza nyene kubaka inzu ukagira agakomeye kugira ngo n'undi muntu azoza muri iyi karitsiye nshasha azokwama avuga ati: "Uyu niwe yadutanze ngaha." Oya, wahisemo neza. Asha, nuko rero. Bo nanje niko ndatembera gatoya, ndabaha muri karitsiye nshasha ko nta gaparasera no haronka. Cyama amaparasera arahari kweli. Ahubwo gusa naguhana umuntu usakaje Superbat. Oya, nta yandi, nta yandi atari Imisumari Superbat. ku mabati. Sawa, sawa. Sawa sawa. Oya, kubera kajya kagende twakoze tukaza gushyiramo abana, kajya karadufasha. Wabonye rimwe ndakujya kuzinduka aho utahihwariye mu gitondo, ntiwibaze ngo Hewe, erega urahamaririye ubu nyene. Oya, haa, uyu munsi dutaha tuhamaze, ndakurahiye. Yewe gaye we sha, ego pe. Hewe, ubu muhini kubera ukiri mushasha rero yo, oya, reka reka reka, sibiye. Kandi sha, urazi ukuntu aha naho horoshe, mu kanya ndaba ndahamaze kabisa. Reka reka reka. Kora, reka ubunebwe. None ga ntuzeye wewe, ntubona washaka tugume turima ku izuba rya saa sita? Aho. Cya kigabo kandi ubu kiraje, kibe kirakunebwesha. Twari tugira tuharangize, none dore ngicyo kiraje. Naje n'ukurima ndabishoboye, ari isuka notere rimwe nanjye nkaterera mu bandi. Nyereye. Ibisanzwe ni ukuba dutera abiri gusa, ndamuramutsa gusa, nta kindi. Yewe, none agacupa? Agacupa reka, ijya nzoga ngo yari yanse wanguye, ngo yabaye inkevye, ngo nimba arayiberera, nimba arayikerera, sinzi. Nubwo barakunda gukondera inzoga none misi yose yamagana inzoga zicika amazi. Reka, iyo hepfo kwa ntuzeyo numvise ngo ariko arayiberera, nayo nyine irahavura imera neza. Mbega sha, urinde uza kumpa icupa ngo ndire aho ndarishira, erega jya handi ayagowe. Amaki kandi, ariko nawe ntuburi bikugora. Ni ukuri kw'Imana, jye n'umucapfasoni wanje ngaha aye sinzi ivyo turimwo. Wewe wari umaze kuryama ukaza wumva ivano mu gutwi. Aho sha. Ukaryama ukaza wumva uri hejuru. Ikirago mwaduze muri hejuru. Mu nzu iwanyu nyene? Mu nzu, umengo tuba muri Sodoma na Gomora. Aho ugeze ni habi wa mugabo we. Erega urakagira ibyago ngo uronke naho witwara. Erega uwo mugore yaciye ambwira ngo ngende nitware kuri wa mukecuru aherutse kuza harya, mama ngo ni konseye, nimba ari konseye. Ngiye kwitwara, muhungu yandavye irari ndi umuntu w'umugabo. Mama. Urumva aramburira amaso nk'agahuzo neza, ndavuga ati: "Ne nitwaye ku muntu canke nitwaye ku gihe?" Wowe mwaritwaye ku mupfumu canke kwa pasitori? Urya niwe yagiye kwa bandarasi, abapasiteri n'ubu bakura hehe abapasitori? Ariko turekane n'ibyo, burya ibi ibintu by'uburozi byamaze kwibonekeza cyane ngaha kuri kano gacimbiri kacu. Wari uzi yuko naje kuryama atari amahoro cyane? Ubu nye ndagira ngo ndaryamye, nkaza numva ibintu bimija ku mabati ngo shwa, ibindi ku mabati ngo shwa, nkimva ibyo bintu n'ibiki byari ca, ndafata akagati ndaduga hejuru ndaraba, ca nsanga amabati muvyeyi yaraboze. Ayo mabati yawe arashaje. Ntatarashaje, amabati ari mashasha nayo mvuye kwitaburiza. Ahubwo barankoreye ikibi nyabarozi nyabagesera, bafata barunda ku munyu. Umunyu nasanze usambaye, nta kindi kintu coboza amabati byihuse ngo amabati agwe ingese atari umunyu. Nukure. Ubu baraje bamemesa umunyu ku nzu. None ariko byagwa ko mwijoro gasha, wombwira ngo ni imvura. Ega imvura yaragwa, ega imvura yaragwa nkayumva, ariko nyuma y'imvura barinda ko nakunyu. Kuko n'urubura ntirukigwa, ahubwo ibyo bintu byo kwicarira. Reka tubyumvire. Supe ingo. Wenda kubwiye Matiya. Umviriza, nimba uko kuntu uvuze ivyo vy'umunyu babisize ku mabati ashava, nta kindi naje nico bankoreye, kuko najuba amabati yose yaratubagutse kandi nta misi amaze. Kandi Natwe nyene niyo myunyu barunzeko. Nivyo supe, nivyo. None mwe nta bintu mw'ijoro muhora mwumva nk'iyi imvura iguye bigira ngo shwarara bitandukanye kujya kw'imvura. Si imvura gusa, naho yo bitaguye duhora N'izuba. tuvyumva. We ntavyo uhora wumva izuba riko ryaka ku murango? Nibaza ko ari kiriya giti gihungurukira ku mabati. Oya. Gusa icyo mwomenya cyoco ni kimwe, bijya bintu ntibikorwa n'abantu basanzwe ngo babarozi bo ngaha. Oya, nta muntu yoshobora bijya bintu uko nyene, bijya bikorwa n'ujya yigira ngo ni umugwizatunga. None wosigura gute umuntu yamaza n'ibiro 50 vy'umunyu awujana he? Si icyo gusa, babicana ngaha buri munsi, barya umunyu cyane gusumba ubugari, kubera ko hari ukuntu umunyu uhera n'ingoga gusumba ubufu bazanye cyangwa umuceri. Kandi umunyu w'iwabo je narawubonye, kubera ndamaze kugendayo, bafise akunyu gasyeye neza ukuntu. Ah, niyo. Urumva si nkarya amabuye twe. Nuyo nyene wonona, kuko ujya wowe uba wushize ku ibati riba rubona uku Marezi. uku wahubwa ikintu gihari. Ibi nta kubyicarira, je ngiye kwiruka nabyo mu maguru masha. None Marezi, reka we nsanzwe nkwemera, none wewe nta wundi muti wotora? Umuti urahari. Si uwundi. Uwo muti rero tumeze gute? Ibi bintu bisaba yuko umuntu yitwara. Jewe rero ngira ngende ujya mugore ndamwisangire ku biro, ndabyumva, ndamwisangire ku biro byiwe, ndamwisabira icyo bita convocation, urabe ko namufunga. Ndamusabe convocation, urabe ko namufunga. None iyo convocation, genda usiguriye neza, ndagusigurire neza. Dusigurire. None convocation n'umuti ni iki? Ati convocation ni umuti, wowe uzobimenya. Urabona amaye convocation, amaye gusa convocation yonyene, nta kindi kizoba gisigaye. Noya mbwira, iyo convocation ikora iki? Akizi ikintu kimwe, wowe urwo rupapuro ndiko ndakubwira, apfa kurumpa gusa ruca rumufunga. Iyo convocation nyene? Ikimufunga? Ni urupapuro gusa runyemerera direct. Ni urupapuro aguha baca bamufunga? Direct. Umviriza, nimba ari urupapuro baguha bagashaka bamufunga ubwo nyene, ntiwigura aja kurya mugore nawe unyafise akagaye. Genda hajya kuri butike baradandaza impapuro, bagura urupapuro tugende dufunge uwo mumenyi. Umve, umve, oya, reka kumuyovya nawewe, nareke kukuyovya. Ahubwo ibyo byose ni mu bihebe muhira. Twebwe ntabwo uzi ko dufite umwana yiga, afite ikayi ikirimo impapuro nziza zimeze neza, duca ducamo urupapuro turumurungikira. Bireke, ingo tugende duce urupapuro hajya. Ariko namwe murahiba mujijuke mw'abantu, simvuze izo mpapuro zo mu nzu zahera, ni urupapuro anyihera wenyene yarusinyeko signature, ahejeje gusinya ko akandika n'amazina yiwe n'ibiki, hama nanjye nkarujana nkarumuhereza. Maze kurumuha rwonyene ruramuzana, nta n'umuntu amuherekeza, rwonyene ruramuzana. No mu gasho? Aho gereka ndamukoma. Ahubwo rero Oya, nimba ari ibyo genda uruzane. Genda natwe. Genda hewe, uvuyeyo ucuze ndabe ndaguha icupa. Tubandanye akazi. Erega twari abantu bogwira nkubi hewe. No kuyaga. Oya, ndakurahiye, kuyaga ni byiza. Kora rero twamara ureke kuko umukwega amaboko. Nguyu wa mugabo afatikanye no mu kuturoga. Harya umwumbati ariko arashikimura aje guha rya peke ry'ibaro abashe kuturoga. We mugabo muta. Ehesha ibiki mwebwe ga mwa? Kugira ngo ni ndero. Nibiki ko mugenda mwikoreye ibyatsi babaroze? Muratangaje. Mutama, ubu uraryohewe turara twicaye tudasinziriye kubera umugore wawe? N'umugore wanje atuma mura mudasinzire, byagenze gute? Niwe yabatuma ibyatsi, twe muhira iwacu nta byatsi dukeneye. Ubu tugendana ubwatsi ku mutwe nk'inyoni. Nyumvira wewe sinzi rero yuko ibiba ngaha anye, wewe uryamye cyangwa usinziriye, umugore wawe niwe murozi katwa. Uwo mubona narijya rangi wogira ngo ni umuntu, ariko mukumija umunyu mumija ku mabati y'abandi bantu, mumimija umengo. Ntacyo mubwira, amabati ahera uko ahera. None ubwo ga ntuzuri n'amahoro, ugiye ukagura ibiro 50 vy'umunyu vyo kuzurasuka ku nzu z'ababanyi kugira ngo tubure amahoro, none? Nikimenya amenya ko ari byo, ubu ubufu bagura nibwo buteba guhera, umunyu ugahera n'ingoga. Rero kuri ibyo umutwe wacu warabananiye. Umutwe wacu warabananiye. Ntimufata. Warabananiye. Basimbire ku mabati bamene, ubu amabati baheze bacasimbira ku matafari bamene n'itongo bakureho. Hama badushikire, twebwe ntitugoke, ntitugurogeka twebwe abantu. Je mwene ndereya. Muzomenya ati mwaragendeye kwa Ndereye na Pangarasi. Ariko abanyagihugu bo ngaha mwabaye gute? Umuntu azobajinjibura kugeza ryari? Ubwo bwenge mukoresha ni ubwenge nyabaki? Urabona umugore wanje yuta umwanya aza kuroga amabati yanyu kugira ngo atubone. None mwebwe aho mugurira amabati twese ho twayaguriye? Ahubwo nimba igisagara c'abananiye mukasha muzi ino, mugasanga natwe duhagaze neza, twasakaje amabati nka kurya mwayasakaje, uwo mwo mufise mwumva yuko tutongana uhagarare. Umva, reka kwirirwa muhogora, genda mufate mugurisha amatongo canke murabo mukuri deni, hama musakaze amabati ya superbad, muzurabe ko muzosubira kugira izo ngorane. Bamaze kugura ibibati umengo na mababi, hanyuma mwavigwa ngo babaroze. Ehe, ngubu. Rirya ni ishara, ashobora kuba ari na mayimuna. Ni mayimuna. Bamutumye abantu bo muri kino gisagara ntageze. Ntageza. Ngubu bwatsi tugomba tuje kugereka kwajya amabati mwatobaguye. Mama yangu niyasubira gutoboka ubwatsi namwe bazobutoboka. Umva, twe niba amabati yacu atava tukaba turambiye mu nzu yacu, nuko twasakaje amabati original ya superbad. Nabo mwebwe muzogende musubize iyo mwabikuye, muhindure musakaje superbad. Unyumviriza mutama, nawe uragenda ubwira uwo nimba ari super coupe, nimba ari super bati, umubwira ati ni iki nakeneye kuri ino quartier, kuri kano gatumba. Ntaronke. Ntaronke. Mbe yibaza ko ari amategura ya kera abana batera ko amabuye akaba aramenetse? Oya, twaravuye ku bwatsi tujya ku mategura, ubu tugeze ku mabati. Amabati yase baba bayaronse. Nimba mushaka mwifuza umugore wanje agatukiwe kubera mwabonye ari mwiza, ivyo birabasha. Urakamwizirirwaho, reka tuze gushyira kuba ivyatsi, tuzobana. Umva, tuzobana. Yari impanuro ya gusa. Mushatse muzogende mugure superbad musakaze, mutayiguze naho birabaraba, muzoza Wa murabona. mugabo, wewe wararozwe, wewe wararozwe, umugore wawe yarakuroze, icyo nico. Wewe uri mwicupa. Wewe uri mwicupa. Ushaka tugurishe ito ngo batugurire, tubahe bose bahagure. Yari impanuro ya Iyo gusa. superbati, iyo superbati nimba ari urutaro mukoresha mu kuroga, murukoreshe, twebwe ntitugoka. Umva, iyo yari impanuro ya gusa. Mushatse mugende mushiremo superbad, Iwacu. mutayishizemwo. Uragasupa iwanyu, iwacu twe ntibaroga. Urabona uwo nimba ari super, nimba ari super bati, nimba ari super bati, nimba ari inde, uwo mubwira yuko ico yageneye muri ino quartier atazokironka. Ntazoronka superbati, ntaronka. Intumva zamyoni. Zamye uri mwicupa. Nukure tugereke kubwo bwacu. Uwo kubona Urabona ipegenya ry'ipegenya ngo ni Wewe uri mwicupa, wewe uwo kubona no muda wo. Reka ndakubwiza ukuri mutamba, wowe tuzokwikurako. Tuzokoga ntangwa tukwiguze Tanganyika Ni wewe. ukuri kw'Imana he. Tuzokoga umubirizi n'umunyegenyege wewe. Umwaku, Uzotubwira ku gahanga ngo mugore mwiza. Ugize Imana ko Salvatore yapfuye, wewe abakuroze w'ayo maguru. Urabona wari kubyimba amaguru ugasigara wadindimye. Mbe twe abagore dufite ni babi, ni babi. Reka tuze gushyirako bino byatsi. Reka tuze gushyirako bino byatsi. Wowe umwaka wazanye muri kino gisagara utagukurikiranye n'ababyeyi bawe. Nabi wanyu, nabi Nzokubera wanyu. akaziri. Uzokomera, uzopfa wangara nk'agahini. Musubire mutobakure ngo ibi ni ibyatsi. Mbe ibi byo nabyo muzoshobora. Ehe ngibi, ehe ngibi.